फ्रेंड्स ngasi sum mayam gidmakta akoi gi jek salai makha sathrak po ina haitare lemori ba jek salai sing haitare ko asig matang da mu samlappa video ma ai mayam da share tokjari aina habida walo ba chithau ba nandau ba haitare ko soi ki balan ki yaw ta ga suna san na naw ne haraga ngak pi gani habi wafam se thamjage adudi video asi makha satharasi ngasi gi video asida koi panjagada ba yek salai ham bo ina moirang gi yek haitare moirang gi yek salai da chingba koi sagai sing maming se matham naw na sum hajarake ahan bada moirang jek sida akaram akuram akhwaibam akuibam achom aikhom ahibam haiba sing se koi moirang yek ta leiba sagai sing maming ne masida akaram se moirang de khumanda matham matham ongre aduga aboram bam mana masichu moirang de khangamba onki haina ibirame ko sisina koi adi okram moirang yek adagi urian bam moirang yek kabajam kaborambam kapam umam kumabam kathelakbam kongkhuram kongkhaw ade kokham korencham koirenjam koilencham haiba singse koi moirang yek tele ba sagai sing naming ne do kaborambam se moirang de khangam do onki hana ibirami ko lare sida mathangda kathelakbam khurai khuirakbam kondram khoinaijam khoibam kompudram haiba sagai sing asisu moirang yek tele ba sagai sing maming ne ngakam ngacham ngangnembam ngangnom haiba sagai sing asisu moirang yek leiba sagai sing maming ne sakpatabam sakpakyam haiba sagai sing sisu moirang yek leiba sagai sing maming ne topokjam haiba sing asisu moirang yek leiba sagai sing sagai ne thangjam sangom thangjam thokjom thongjam thongjam haiba sing asisu moirang yek leiba sagai sing maming ne namujam nampujam namujam nambujam narengbam ningthokkongjam nunglepam haiba sagai sing asisu moirang yek leiba sagai sing maming ne pukulpam pukram mubam polem phaikhom haiba sagai sing asisu moirang yek leiba sagai sing maming ne moifuyam mayanglambam mairenbam mangkhom melel mongkuam moirang them moirang yungkhaibam moirang kaithelakbam moirang narengbam moirang nongthongbam moirang mom moirang thongbam moirang mayom muyangbam munyangjam haiba sagai sing asisu moirang yek leiba sagai sing maming ne lambajam lambujam lampujam laikhujam laikhuram laichujam laithangbam laifrakbam lairen mayum laimujam laimom lisham leujam laimacham laimajam laimakhujam ludonjam haiba sagai sing asisu moirang yek leiba sagai sing maming ne waibam wainabam waikabam waglakpam warepam warembam wayenbam wangpijam wangbijam wanglembam haiba sagai sing asisu moirang yek leiba sagai sing maming ne masida nauksekpam se moirang de salang lai sangthem onki wakapam moirang de gi salang lai sangthem warepam warembam haiba su khangnaba moirang de mangang khuman mathang mathang wanglembam se moirang de angom wangbijam se moirang de khuman mana onki soibam subam pukrambam sankhom sencham hitam hanglem chakpatabam yaikom haiba sagai sing asisu moirang yek leiba sagai sing maming ne sankhom sina moirang de khuman mathang mathang onki haina laik asida ibirami haitare mathang asina khangan ba haitare khangan ba yek leiba sagai sing maming amu pathokjage ahibam thongam uwangbam konchopam konjengbam konthokjam konthokjam konhaibam khaidem kha thangbam khujam khumjam haiba ko khudongbam khundongbam khumujam khuraijam thauri khun ngakjam ade changaijam tekjam thinbam thinbam thongam nongchenbam nongjenbam phidam mahobam maihobam mantangbam morin mayum yelangbam wakoncham wakok chambam mangbajam sanjibam ade sanjiram sanjachaban sangambam hobijam hangakbam hantakbam haidana haiba sing asisu khangan bada leiba koi sagai singi khangam de leiba sagai sing haitare ko khangam yek leiba sagai sing maming ne masida khangam ba yek tagi onkiba haragana konjengbam se khangam de moirang salang lai sangthem angom matham matham onki konthok jamna khangam de salang lai sangthem matham matham onki khumu jamna khangam ba khuman matham matham ko onki ba khurai jamna khangam de salang lai sangthem yelangbam na khangam ba salang lai sangthem luwang angom matham matham onki ba langgon jamna khangam ba salang lai sangthem matham matham onki ba ade hangakpam na khangam ba dagi khuman da matham matham onki haina laik asida ibirami haitare ko aduga mathangda salang lai sangthem yek leiba sagai sing maming mayam dong pathok jage ko amom ahibam
Imutam, Imudam, Konjengbam, Horokjam, Konthokjam, Mainam, Karaijam, Kagokbam, Khoichem, Kuntongbam, Kundongbam, Khoisnam, Khoirom, Kurienbam, Kuraijam, Kurai Chat Tenkapam, Ngakhem, Ngathem, Nganukapam, Chingakam, Chengaipam, Tongbram, Torangbam, Thoganbam, Thangjam Mayum Pumbam, Naukshekpam, Naukshram, Poshangbam, Paidachoibam, Maibathiam, Maibram, Mairambam, Mairembam, Moinam, Yungudam, Yangoijam, Langonjam, Leitam, Leshangthem, Loktongbam, Lokshigan, Wairokpam, Samnoipam, Sangkhubam, Sorokhaibam, Sarakhaibam, Sorokhaibam, Sarangthem, Shombem, Soraishem, Samom, Soraishem, Haibam, Hawaiman, Horokjam, Hemoisham, Haibam, Hemoibam, Huyam. 하이바 사게싱 아시슈 사랑 라이샹템 예ක්다 레이바 사게싱기 마밍네 마시다 사랑 라이샹템ꯗꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ 사게 예ක්ꯇ 온키바 하라가나 가곡범스나 사랑 라이샹템데 angom mathang 온키바 코시남스나 망앙ꯗꯒꯤ 사랑 라이샹템 angom mathang 온키바 하이타이코 아데 코이롬스나 쿠만데기 망앙 사랑 라이샹템 온키바 mathang 코리안 밤스나 망앙데기 사랑 라이샹템 온키바 코라이점스나 칸가마데 사랑 라이샹템 mathang 온키바 똥브럼스나 사랑 라이샹템데기 angom 온키바 Torangbamsina sarang la shangthem dagi angom mathang onkiba Naukshekbamsina sarang la shangthem dagi angom onkiba Yangoijamsina sarang la shangthem dagi moirang onkiba Langonjamsina sarang la shangthem dagi khangan ba onkiba la shangthemsina sarang la shangthem dagi moirang onkiba Loktongbamsina sarang la shangthem dagi angom onkiba Wairokbamsina sarang la shangthem dagi angom onkiba Sorokhaibamsina sarang la shangthem dagi angom onkiba Sarangthemsina sarang la shangthem dagi angom onkiba Soraishamna sarang la shangthem dagi angom khangan ba onkiba 하이범스나 사랑 라이샹템데 쿠만 온키바 후얌스나 사랑 라이샹템데 쿠만 온키바 하이바 사게싱아시나 사랑 라이샹템 예ක්ꯇꯒꯤ 토빠 예ක්ꯇ 온키바 온키바니 하이나 다이가시다 이비람이 하이타라 아도 아이나 하이바다 시타우바 난도바 와로바 수키바 거기 프로나운시에이션다 야우타가수 마얌나 거기 아빵마나 짜니나 나오니 하라가 마얌나 ngakpigani 아도 마시다 हेन अकुप मरोन खितंग खंगनिंग बा हागदरा अदो आइना अखंग बोय तारगदे दम आइगे इंस्टाग्राम से दम पिजगे मसिदा दम डायरेक्ट डेम टॉक्शन बिरो अदुगा आइना अदम कोई मतंग खुद रिप्लाई पीब ngमद्रगसु आइना असंग मतम हाइतारे मयाम केना अदम रिप्लाई तौजरके मयाम कुजु मयाम दो कोई पर्सनल ओइना वारी छननिंग बा हाइतारे को आईजी नंबर पिजगे मसिदा दम कांटेक्ट दम तौबिरो हाइजबा तारे मतुंग ताबदसु कानागदबा अदगी कोई नुंगाइगदबा अदगी कोई मयाम सुम यामना थोदोन चंगदा यादबा हाइतारे का मसिंग मतंगदसु अदम हंगबिरो अदम आई अदम वीडियो सेमगा कोई थागनबा अदम होनजरके हाइबा वाफमसे थमजगे मसिगिदी मतंगसिदा लोसिनजरगे आइना हाइबदा सोकिबा लानकिबा यारोगसु मैं अपंग नचानी ननाउने हारगा को मसिमा ngakpiu हाइबा वाफमसे थमजगे अदो वीडियो सिबु नुंगाइ बिरबदि लाइक सब्सक्राइब कमेंट अदम ड्रॉप तौबिरमो अदो मयामनि सपोर्टना हाइतारे को अदम वीडियो से पुथोकपदा यामना कोई थौना अमल हापा हाइतारे को मसिना मयामनि सपोर्ट लेत्रगदि कोई अयुंदसु खितंग नुंगाइतबा हाइतारे मयामनि सपोर्ट याम दरकार लै मैम सखन मिनसे अफबा समाज सम सेमबदा थौदांग पुनमक्की थौदांगसु लै अमदि पुन्ना यूनिटी ओइना अमत ओइबगी वखल हाइतारे को अमग सवनदुना हाइतारे को कोऑपरेशन पिनदुना इंकरेजमेंट पिनदुना नॉलेज शेयर तौनदुना अफबा समाज सम सेमसी हाइबा वाफमसे थमजगे मसिगिदी मतंग से लोसिनजरे।